Arkadaşlar yeni bir vlogla karşınızdayım. Umarım beni duyuyorsunuzdur buradan. Bugün Zekeriyaköy'deyiz yine. Yepyeni bir projeyle karşınızdayım tabii ki de. Son derece modern, şık bir mimariye tasarım bir villa gezeceğiz birlikte. Devasa bir bahçesi var. Devasa bir özel otoparkı var. Ve ilk oturan daha oturmadı. İlk oturan kim? Belli değil. Sürpriz. Sizin yanınıza geleyim, oradan yukarı çıkalım. Bu arada vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi ya da salı, bilmiyorum. Güneşli bir gün. İstanbul'a yaz geliyor. O yüzden enerjim tavan. Sizin de enerjilerinizin tavan olduğunu biliyorum. Fazla vakit kaybetmeden isterseniz villaya geçelim. Beni takip edin arkadaşlar. Villamız böyle bir çıkmaz sokakta olduğu için çok büyük bir avantajı var. İstediğiniz kadar sokağa araba park edebilirsiniz. Bu çok büyük bir avantaj. Bu arada villamız Zekeriyaköy'de köy projesinin içerisinde. Köy Zekeriyaköy. Daha yeni bir proje. Devasa bir villa gezeceğiz arkadaşlar birlikte. Ben de daha ikinci sefer geliyorum buraya. Heyecanlıyım. Daha önce bu kadar büyük bahçe görmedim. Siz de görmemişsinizdir. Çünkü şehir içinde sayılabiliriz. İlk önce gelin içeriği gezelim. Ardından bahçe ve o büyük otoparkı göstereceğim size. Arkadaşlar villamızın girişi burası. Gelin arkadaşlar. Şimdi eve girdiğimizde ilk önce ne yapıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar? Vestiyerleri kontrol ediyoruz. Biliyorsunuz vestiyerleri ben çok seviyorum. Ev yeni teslim olduğu için şu anda bir vestiyerimiz yok. Antreye girer girmez bizi evin salonu karşılıyor arkadaşlar. Devasa bir salonumuz var. Tam 55 metrekare. Bir de buraya bir galeri boşluğumuz var. Yüksek tavan. Önde de hemen salondan çıkışlı bir bahçe kullanımımız var. Full Zekeriyaköy manzaralı. Yerden tavana kadar camlarla kaplı. Harika bir salon. Daha önce bu kadar güzel salon az gördüm. Ev daha yeni teslim. Hiç oturan olmadı. Hatta şöyle söyleyeyim. İnşaat ekibinden sonra ilk giren biziz. Kendimi şanslı hissediyorum. Buradan salondan diğer tarafa döndüğümüzde evimizin mutfağı var. Evimizin mutfağı da burası. Yine buradan bahçeye çıkışımız var. Görüyorsunuz. Malzemeler LEED sertifikalı, doğayla uyumlu diyebilirim. 24 metrekare, ortada ada mutfak. Bütün ankastre setlerimiz hazır. Mesela burada bulaşık makinemiz var. Ve hepsi Miele marka. Fırınımız, burası buzdolabı alanı ve ankastre ocağımız ve davlumbazımız. Gördüğünüz gibi hala jelatinleri üzerinde duruyor. Baksana tertemiz ya. Mutfağı gezdik değil mi arkadaşlar? Hoşunuza gitti mi? Bir dakika, bir şey söylemeyi unuttum ben. Bir saniye. Hemen oradan abone ol tuşuna basar mısınız lütfen? Abone ol, olduysak devam ediyorum. Burada bir tane ortak banyomuz, özür diliyorum, ortak tuvalet. Burada da banyolu hizmetli odası var, personel odası var arkadaşlar. Ve buradan da bahçe çıkışına sahip çalışanlarınız dış bahçeden buraya girer ve tekrardan dışarıya çıkabilir. O şekilde düşünmüşler. Ve bu kata devam edelim. Salonu gezdik, mutfağı gezdik. Ve burada da merdiven kısmına doğru devam ediyoruz. Burada çamaşır odamız var, 5 metrekare büyüklüğünde ve evin en önemli özelliklerinden bir tanesi de asansör. Bazılarınız biliyorum merdiven çıkmaya üşeniyorsunuz değil mi? Şu an aktif değil. O yüzden bugün çalıştırıp gösteremeyeceğim size ama eğer ev sahibi ya da kiracıysanız, burada oturmak istiyorsanız kira sözleşmenizi yaptığınızda asansör firmasını arıyorsunuz. Alo, merhaba. Ben buraya taşındım. Tuşluyorsun. Gelin bunu aktive edin ve gelip aktive ediyorlar. Kullanmaya başlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar dediniz ki buradan bir aşağı merdiven gidiyor. Bir de yukarı merdiven geliyor. Burası evin zemin katına gidiyor. Orada devasa bir otoparkımız var. 4-5 araçlık otopark, evin makine dairesi ve yukarıda da odalar var. Alt katı en son göstereceğim. O yüzden yukarı doğru çıkalım. Alıştınız arkadaşlar koşmama tabii. Bugün sabah 4 dakika meditasyon yaptım. Onun sayesinde oldu bu. Evet, evimizin şu anda 1. katındayız. Bu katta toplam 3 tane odamız var. Buradan devam edelim. Bir tane ortak banyomuz var. Yaklaşık 12-13 metrekare büyüklüğünde. Her şeyi sıfır, tertemiz. Gerçekten. Bu klozetin, lavabonun bir an önce kullanılması gerekiyor. Buyurun, burada da banyolu yatak odamız var arkadaşlar. Burada kendine ait bir banyo. Gerçekten çok şık, modern bir dizayna sahip. Mimarların ellerinden öpüyorum. Öptüm. Burada da odanın geri kalanı odanın balkonu var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evin bahçesi çok büyük. Yani nereyi kullanacağını şaşırabilirsin. Üst tarafta da bahçemiz var. Aşağıda da bahçemiz var. Toplamda yaklaşık 300 metrekare bir bahçe kullanımı. Bu ne? Halı saha büyüklüğünde. Kalabalık aileler için ideal ya da bahçe severler için. Artık herkes bahçe istiyor. Soğutması nasıl? Isıtması nasıl? Ondan da bahsedeyim. Arkadaşlar ev komple yerden ısıtma. Bütün katlar mutfak dahil. Evin klima sistemleri de VRF sistem gömülü klimalarımız var. Onların hepsini her odada bulunan controller'lardan sağlayabiliyorsunuz. Isı ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yerden ısıtmayı ayarlayabiliyorsunuz. Her odanın yerden ısıtmasını da ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Daha ne yapsın adam? Evet, diğer odalara geçelim. Burada bir tane ikinci odamız var. 1. katın ikinci odası. 15-16 metrekare civarında. Güzel bir oda. Çalışma odası, giyinme odası
şey yapılabilir. Hemen onun bitişiğinde yine benzer metrekareye sahip diğer bir odamız var. Tavanlarımız yine yüksek ve evin sofa kısmı, oturma alanı. Burası da galeri boşluğu olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Full cam. Önümüz biraz şu anda toprak görebiliyorsunuz. Şu an proje kısmi olarak devam ediyor. Daha 4. etapımız yapılıyor. Buralarda komple yeşillenecek ve ağaçlanacak. Buraya da ev sahibimle konuşmuştum. O buraya kendine bir çalışma masası, kitaplık gibi bir şeyler düşünmüştü. Gayet mantıklı. Veya buraya ufak oturma grupları koyup buradan keyif yapabilirsiniz bu katta. Evet, bu katı bitirdik. Nasıl gidiyor? Memnun musunuz arkadaşlar evden? Şimdi de en üst kata çıkalım. Orada kocaman, devasa bir teras var. Buyurun. Buyursunlar. Arkadaşlar çatı, yani 2. kata çıktık. Asansörümüz yine buradan devam ediyor. Burada yine bir ortak banyomuz var. Ve burası da 2. katın tek ve en büyük odası. Gerçekten diğer odalardan daha büyük ve inanılmaz bir terası var arkadaşlar. Hem yan tarafta hem de ön tarafta. Buraya çıkmak için sabırsızlanıyordum. Odalar zaten odalar. Bahçe, çatı, balkon. Onları seviyorum. Evin yaşam alanları burası. Ve gördüğünüz gibi baksana. Evden büyük değil mi ya? Evden daha büyük bir teras var bak. Oturma gruplarını koy, pufunu koy, minderini koy, masanı koy ve burada keyif yap. Zekeriyaköy manzarasının tadını çıkar. Vallahi. Ha bu arada geçen yorumlarda bir arkadaş şey yazmış. Biraz daha uygun fiyatlı evler gösterir misiniz diye. Arkadaşlar elimden geldiğince yapacağım. Hafta içi işlerim biraz yoğun oluyor. O yüzden mümkün olduğunca hızlı çekim yapmaya çalışıyorum. Size de gezdiğim yerleri göstermeye çalışıyorum. Bu sene kısmet olursa daha uygun, daha ufak butik yerleri size göstereceğim. Üzmeyeceğim sizi. Teras kısmına da devam edelim. Baksana teras oradan kocaman bir alan. Tam 90 metrekare bir teras. Artık 2+1, 1+1 bir daire boyutunda değil mi ya teras? Kocaman. Ön taraf güneş alırsa burayı kullanın diye düşünmüşler. Çok düşünceliler. Burada da gördüğünüz gibi diğer villalar devam ediyor. Ana! Bu arada bizim villamızın en önemli özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar bakın mesela onlar da villa ama çok büyük bahçeleri yok. Bizimki bu sitenin en özel villası. Bu büyüklükte toplam 10 tane villa var. Bu 10 tane villanın en büyük bahçeye sahip villalarından bir tanesini geziyoruz şu anda. Proje 430.000 metrekare üzerine kurulu. Yani kocaman. Kaç tane halı saha yapıyor? Halı saha ne lan? 20 tane stat büyüklüğünde yani. Belki de 25. Şu an salladım. Sitenin içerisinde tenis kortu var. Basket oynamak isteyen için basket kortu var. Çocuk parkları var. Yürüyüş parkları var. Yürüyüş parkurları koşucular için ya da yürüyüş severler için. Kapalı bir fitness salonumuz var. Ardından squash odası var biliyorsunuz. Duvara vurulup tenis gibi. Açık yüzme havuzumuz var. Bir tane de kapalı yüzme havuzumuz var. Ve köpek gezdirme alanları var. Yaklaşık 2 sene sonra sitenin içerisine ufak da bir AVM yapılıyor. Ticari alanlar. Çeşitli mağazalar, dükkanlar olacak. Tebrik ediyorum kendilerini. Zoru başarmışlar. Kolay değil ha bu işler. İnşallah ileride benim de böyle bir evim olur. Evet terası beğendiniz mi ya? Ben de beğendim. Şuradan şöyle bir bahçeye bakın. Kafanızı bir eğin ya. Hala da bahçenin ne kadar büyük olduğunu görebiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi evin otopark alanı ve bahçeyi gezelim. Gözümüz gönlümüz açılsın. Evet. Buradan eve girmiştik hatırlıyorsunuz. Ve şimdi bahçe kısmını gösterme zamanı. Tam 300 metrekare. Devasa. Birlikte gelin şöyle bir turlayalım. Mutfağının önünde bir bahçe alanı yapmışlar. Barbekü alanı. Burada da bir bahçe katı var. Kocaman. Hem iç kullanım hem dış kullanımda muhteşem bir planlama yapmışlar arkadaşlar. Gelin bakın göstereyim. Evin her yeri yeşil. Buradan da bir üst giriş var. Üste de park edip misafirlerin buradan gelebilir. Hemen bahçeyi alabilirsin. Ve burada da bir diğer bahçe alanımız var. 50-60 metrekarelik bir bahçe gördüğünüz gibi. Ne kadar modern bir tasarıma sahip değil mi? Bana yakıştı ha bu ev. Vallahi. O kadar ev gezdim ama galiba en çok burada oturmak istiyorum. Büyükçekmece'de bir villa vardı havuzlu. O yazlığım olsun. Bu da benim kendi yaşayacağım ev olsun. İnşallah. Allah'ım duy sesimi. Duy. Evet, geri kalan bahçeleri de gezelim. Bu arada, hey guys, welcome to my YouTube channel. Please subscribe. Evin en büyük bahçe kısmını gez bitmiyor görüyor musun? Devasa. Gerçekten oturacak kişi burada çok büyük keyif alacak yani. Böyle bir bahçe var mı ya İstanbul'da? Hiç yok. Hiç yok. Ancak böyle bir tarla marla alman lazım. O da İstanbul'un dışında. İçine de böyle villa yapacağım falan filan. Maliyeti çok. Arkadaşlar şimdi otoparka ineceğiz. Büyük bir otoparkımız var aşağıda. Bu otoparkın metrekaresini en yakın tahmin eden veya bilen olursa yorumlarda ilk bilene bir hediye vermek istiyorum. Biliyorsunuz DJ'in dubleks evinde ilk ay DJ'in Onur'un yaşını bilmişti. Ona hediyesini gönderdik. Ben de şimdi bu otoparkın metrekaresini bilene yorumlarda yazan ilk kişiye bir hediye göndereceğim. Sürpriz. Şimdi otoparka gidelim. Analizlerinizi, tahminlerinizi bekliyorum. Bak.
Girişe bak. Bildiğin AVM otoparkı. Kocaman. Bu arada arkadaşlar bahçede bazı fidanlar var. Onları görmüşsünüzdür. Onlar bugün ekilecek. Ev 2-3 günde bir mütemadiyen temizleniyor ve bütün bu süreci mal sahibim adına takip ediyorum. Buraya gerçekten kendi evimden daha iyi bakmam gerekiyor. Kiraya vermeden önce, kiraya verdikten sonra. Şimdi burası tabii rüzgarlı bir alan olduğu için hafif bir kirlenmeler var. Mesela 2 gün önce geldiğimizde burası temizdi ama bazı malzemeler uçmuş ve yine temizlenecek buralar. Kusura bakmayın, biraz kirli ve o bahsettiğim otopark alanı. Bak, bir köşeye gidiyorum. Ne kadar uzaktayız arkadaşlar sizinle? Ölçü. Adım sayıyorum. Dur, unuttum adımları. Bak, buradan itibaren adım sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 adım. Bir de karşıdan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 adım da burada var. Ve bir de bu kısım var. Ben bildiğin sitede şey yapardım. Oto yıkama sistemi kurardım. Komşuların arabasını yıkardım. Para kazandırdım öyle. Hemen ticaret. Yani buraya bildiğin 4, 5, 6 araba sığdırırsın. Üzerine de motosikletini koyarsın. Üzerine de bahçe eşyalarını, hobi eşyalarını, işte tahta çakma, ne bileyim dalış eşyalarını falan buraya koyarsın, yani depo gibi. Hem manuel hem otomatik garaj kapımız var. Evin önüne geldin, garaj kumandasını tıklıyorsun. Panel otomatikman senin için kalkıyor ve arabanı park edip evin içine giriş yapıyorsun. Güzel bir villaydı. Burada başladık, burada bitiriyoruz. Benden hiçbir yere kaçamazsınız. Keyifle işimi yapıyorum. Bu tarz evler geldikçe çok özenli davranıyorum. Çok güzel birisiyle bir anlaşma yaparız diye düşünüyorum. Instagram'ımı takip ettiniz mi? Portakal Yiğit. Oradan beni takip edebilirsiniz. DM'den yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplayabilirim. Emlak danışmanlığı ile alakalı fikirleriniz ya da sorularınız varsa onları da seve seve cevaplarım. Umarım hepinize güzel bir Mart ayı olur. Şu an Mart'ın ilk haftasında değiliz. 2. haftasındayız. 3 mü lan? Mart'ın şu an 3. haftasındayız ve yaz geliyor. Kendinize çok iyi bakın, tamam mı? Olur mu? Kaçırdığınız vloglar olursa da geri dönüp izleyin. Bir sonraki vloga kadar kendinize çok iyi bakın. Keep, keep, bye. Kanalımı beğeniyor musunuz arkadaşlar? Umarım beğeniyorsunuzdur ya. Her şey anlamında değil, like atma anlamında değil. Yani keyif alıyor musunuz? Ben çok keyif alıyorum size gösterirken. Her gece yatmadan önce ne çeksem, nasıl şeyler anlatsam diye düşünüyorum. Ev bahane, ev bahane. Maksat muhabbet arkadaşlar.